La ragazza più fenomenale Con degli occhi grigi da gattà Fata su misura per lui Lui fissava solo lei Lei fissava solo lui Come se all'improvviso Non ci fosse più lei Non ci fosse più che lui Soli nel mondo intero Alle ore 13 del giorno 16 del mese scorso Dal bar del corso se c'era date Avreste visto Due ragazzi Pulminati dalla felicità Mano nella mano volare Sopra i piedi della città Non mi fai rimare? Dai Ti do la mia parola d'onore Che se dopo mi compri un gelato Anche se gli dai un bacio Non mi racconto niente alla zia Però lo voglio col pistacchio Quello verde E col cioccolato D'accordo? Dai Tanto io mi giro dall'altra parte All'ora 13 del giorno 16 del mese scorso Al bar del corso Se c'eravate avreste visto All'ora 13 del giorno 17 del giorno 17 del giorno 17I